Benarkah kencur berkhasiat sembuhkan batuk? Salam buat semua pembaca setia, ini merupakan posting perdana di awal tahun 2016, dan admin ingin memberikan apresiasi kepada pembaca kami yang tetap setia dengan update kami seputar tanaman obat tradisional sebagai pilihan alternatif untuk selalu hidup sehat dan bugar. Kami mendoakan semoga Anda semua beserta keluarga selalu diberikan kesehatan. Amin ya Rabb. Batuk sering dianggap keluhan kesehatan ringan. Sebagian orang mengatasi keluhan batuk ini dengan cara mengonsumsi obat-obatan kimia baik yang dijual bebas maupun dengan menggunakan resep dokter. Ada pula yang menganggap bahwa dengan mengonsumsi obat batuk kimia akan menyebabkan ketergantungan. Saat tidak minum obat, keluhan batuk akan muncul kembali. Tidak semua orang mampu mengenali penyebab batuknya, karena batuk bisa merupakan gejala dari berbagai penyakit, khususnya di saluran pernapasan. Batuk dapat terjadi akibat stimulasi tertentu, misalnya adanya debu di reseptor batuk, saluran pernapasan, hidung dan telinga. Lalu, reseptor akan mengalirkannya melalui syaraf ke pusat batuk yang berada di bagian otak. Selanjutnya, reseptor batuk akan memberi sinyal kepada otot-otot dalam tubuh yang bertujuan untuk mengeluarkan benda asing tersebut, melalui suatu proses yang disebut batuk. Batuk dapat disebabkan oleh berbagai hal, misalnya karena infeksi saluran pernapasan bagian atas, ISPA, yang merupakan gejala flu, alergi, asma, tersedak, menghirup asap rokok dan sebagainya. Tanaman obat tradisional yang tepat untuk membantu penyembuhan batuk salah satunya adalah kencur. Kencur dengan ditambah daun sirih akan semakin efektif dalam mengatasi batuk. Di dalam tanaman obat kencur terdapat beberapa senyawa kimia, di antaranya mineral, minyak atsiri, pati, asam metilkanil, asam cinnamomycin, pentadekaan, dan etil aster. Selain itu, kencur juga mengandung borneol, kamfene, asam anisik, para-eumarin, alkaloid dan gam. Maka juga berikut ini resep dan cara meramu tanaman obat kencur untuk membantu meredakan batuk Anda. Bahan: gula batu secukupnya, 7 lembar daun sirih, 30 gram kencur, 600 cm3 air. Cara meracik ramuan: cuci bersih semua bahan yang telah disiapkan sebelumnya. Potong-potong daun kencur, lalu campurkan dengan 7 lembar daun sirih. Rebus dengan air 600 cm3 hingga air tersisa 300 cm3, separuhnya. Sajikan ramuan ini dalam 2 gelas untuk 2 kali minum. Minum ramuan tanaman obat herbal tersebut 2 kali sehari sampai batuk Anda benar-benar sembuh.